Ib tug phooj ywg nws kuj nug tuaj hais tias lub rau plaub hau ntawm no yuav siv li cas? Siv yooj yim xwb os, kuv mam los qhia rau peb siv os. Thaum uas koj muab qhib tau los ces nws yuav zoo kiag ib yam li ntawm no na, ces tus no yog tus nqus nqus cov kua hauv tas los. Ces yog koj muab qhib los nws zoo ib yam li ntawm no, nws ho tsis tau nqus tau dab tsi li no ces koj rov qab muab rau rau hauv ces koj muab nyem, koj muab nyem ces nws yuav nqus na. Thaum nws nqus tau lawm no ces nws yuav zoo li no, yog hais tias koj ho tsis xav siv ntau npaum li no no ces koj rov qab muab nyem lub dub dub saum no ces nws yuav rov qab mus rau hauv lub taub yom. Ces cov nyob hauv lub taub hau no no ces nws ua kua roj na, nws nplua nplua. Ces koj muab tso tsuag tsuag rau koj cov leej plaub hau li hais tias koj xav rau xwb na. Ces koj muab sab tes pleev pleev thiab koj muab sab tes zuaj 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 koj lub taub hau kom thoob plaws xwb. Ho koj xav muab koj sab tes ntsis zuaj zuaj no es koj muab ntsis kom thoob plaws rau koj cov plaub hau nram twg los yeej tau ib yam nkaus li na. Ces muab tsau rau saum koj lub taub hau li 10 nas this ces koj mam li muab ntxuav tawm na. Kuv tus txiv wb ces wb siv ua ntej thaum uas wb yuav da dej na, ces muab tso rau saum taub hau tsau li 10 nas this ces mam li mus zawv plaub hau kiag xwb os.